Hola, yo soy Mila y bienvenidos a un nuevo video en español lento. Hoy, la verdad, decidí hacer una especie de video podcast porque atrás mío, ahí, están las ventanas de mi casa y está lloviendo. Llueve, hay tormenta. Y pensé, ¿por qué no hablo de eso? ¿Por qué no hablo de las cosas que me gustan hacer sentada frente a cámara sobre cosas que me gustan hacer cuando llueve? Comencemos con que yo soy una persona que le gusta mucho el clima frío. Me gusta el frío, me gusta la lluvia, me gusta la nieve. En Buenos Aires no nieva, pero bueno, me gusta el clima apagado, me gustan las nubes, me encanta. Y particularmente la lluvia me gusta mucho. Me gusta hacer actividades en exterior cuando llueve. Recuerdo días muy lindos donde llovía y estaba con mi paraguas por Capital, por Buenos Aires, yendo a cafés con una amiga, cosas muy lindas. Personalmente siento que la lluvia no arruina los planes. También tengo el recuerdo de que estábamos en Manhattan con Fausto un día de lluvia en un área donde había unas hamacas que voy a insertar el clip si lo encuentro y fue súper mágico. Incluso pienso que fue extra mágico por la lluvia. No lo sé, a mí me gusta y no me molesta mojarme, es decir, que el agua moje mi pelo, mi cuerpo, mi ropa, porque es temporal. Sí, es probable que me enferme, es probable que esté incómoda, sí, pero no sé, hay algo con la lluvia que siento que hace que las experiencias sean un poco más mágicas en nuestra memoria, en nuestros recuerdos. Habiendo hablado de el exterior y la lluvia, hablemos de mi parte favorita de la lluvia. A mí me encanta la lluvia para estar adentro de casa. Me encanta poder decidir, si tengo la opción, quedarme en casa y, bueno, acá en Argentina tenemos la tradición de hacer tortas fritas. Creo que tengo un video en el canal haciendo tortas fritas por si tienen curiosidad. Y siempre, siempre, siempre con mi familia y con Martín preparamos tortas fritas solo cuando llueve. Entonces tengo esa asociación de una comida rica y la lluvia. Los días de lluvia son días quizás para estar un poco más abrigado, la ropa es más abrigada y a mí me gusta mucho la ropa abrigada, me gustan los suéteres, me gustan los buzos, me gusta estar con frazadas tapada en la cama, me gusta todo lo que tenga relación a abrigarse. Abrigarse es taparse por el frío, con más capas de ropa, más capas de sábanas en la cama, abrigarse. Entonces, me encanta, por ejemplo, hoy es domingo, entonces es fin de semana, por lo cual no hay tanto trabajo como otros días de semana. Me encanta la lluvia, un fin de semana para estar todo el día adentro. Y una actividad particular que me gusta cuando llueve es hacer maratón. Es decir, podría ser hacer maratón de películas,
películas diferentes, individuales, o una saga de películas como las películas de Harry Potter, o maratón de una serie adictiva. Estar todo el día mirando una serie con frazada, abrigado en el sillón, es decir, el sofá o la cama. Tomar té caliente, té de manzanilla o café o mate cocido. Comer comida calentita, una sopa y no sé, a mí me encanta todo el concepto de estar abrigado y de estar adentro mientras llueve afuera, así que hoy para mí es un día positivo y les quería compartir un poco esto. Quería hacer como un mini podcast contándoles sobre cómo me siento respecto a la lluvia y hablar un poco y mostrarles un poco de vocabulario en contexto con la lluvia. Cómo las palabras té o café, que en realidad no tienen conexión con la lluvia, pero en mi imagen mental de un día lluvioso, feo, diríamos en Argentina, decimos un día feo a un día que no es soleado. Así que espero que hayan aprendido alguna palabra nueva. Me encantaría saber a ustedes si les gusta la lluvia, si les gusta este concepto de días tranquilos donde el exterior está un poco frío y no es lo mejor para salir. Y también si les gusta estar en el exterior con la lluvia. A veces es una experiencia muy bonita, una experiencia linda. No tiene por qué ser negativo. Así que, bueno, gracias por ver y nos vemos en un próximo video. Chau, chau.